Yuav tshiab xav tuaj qub heev lawm. Koj laib tsawg. Kuv laib twb tsis ntau. Tam sim no ces laib nyiaj los 11 lab, tawm li muab 2 lab nrhiav tshuav 10 lab, 9 lab ces laib ntau kawg li na. Nyab yog tus yuav ces nyab coj mus muag los ces nyab mam li nqa nyiaj los thaj daim duab na. Tau ntau kawg na, cov mus yos yos muaj siab kawg. Tau lauj. Mus ib pliag los nyaj laib, mus ib pliag los nyaj laib 2 lab npaum. Txog nram qaum npab neej na, tom no es twb tsis paub, es tuaj nrhiav ntev tsis ntev peb mas xa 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 mas kuv twb ntshai. Tas zog no neb mus los? Neb mus neb los? Mas twb ntshai tsam ib pliag, mas twb ntshai tsam ib pliag yog wb ob niag nas xes niag, wb yam wb mus txog ces wb mus pem no wb ho muab lub niag hnab tsaj, lub niag hnab phab nyab, lub niag hnab tsi ne, thaib ntim niag tom tom neeg ntawd ces txog siav tiag tiag li. Nyaj xes xes ntawd lawv nyaj lawv tsis hais thiab. Yog ntawd lawv tsis hais mas tsis ntshai. Lawv muaj tshuaj zoo zoo caum. Xa kuv tes tib kaug, tom no nws tuaj txog no nws cav tsawv thaum niag tshuab tshuab tib kaug tes ntshav si los. Mab ces tau kuv tsis xav zoo no tiag, yus tus cev raug mob xwb. Koj tias koj twb yuav ntau zaus ceev faj me no mas. Tias koj thiaj paub os. Nej ntawd txiv mab ob kaug nkaus. Niag yuav tuag xa kuv qhov no tsuas hle tawv hlo mob tsis mob kuv cav. Yog nws phob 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 nyob yom ces kuv twb saib ces tau tus nyob ntawd twb tsis tom kuv twb tsuab peb zaug ntshe npaj ntawd kuv yeej tsuab lawv lub qhov ncauj ib si na yom. Ces kuv npaj ntawd kuv ces mus tsuab kiag lub niag kuv nyob tib kaug kuv tes kuv ceeb tib plhaw ceev tsis ceev. Ceev tib plhaw loj tsis loj. Lawv nqi heev nyab, yog cov ib niam txiv ib niam txiv ces lawv nyiaj ntau heev li. Kuv tias xub no kuv cov qau txhob fab ces muab kuv tuaj zov me nyuam ces kuv caum lawv mus, kuv cov qau fab dhau lawv nws tuaj kuv luaj na. Ces kuv ces lwm xuj ces kuv caum lawv mus li os. Tsis tua tshuaj, yog txij los xub no yog kuv cov ces ntshe yuav tua tshuaj li xwb. Tua tshuaj, tua tshuaj yooj yim tshaj. Puag riam mus noj fawm os, hais tsi os. Cas tsis hais yawg li na. Hais pog xwb. Noj ces noj. Hais pog xwb ces khiav khiav mus hais pog. Noj fawm tom ua. Kuv phov kuv me, yog tias koj tsis hais yawg li no na. Tsis hais, hais tias, hais koj me. Ces twb suav tau cov no na. Peb tas plaub tas. Qhov no yog qhov uas 8 xees los? Xyoo no mab lawv thiab nploos lawv nqi tiag tiag li os. Yog leej twg khoom mus cuab ces tau nyiaj zoo heev tiag tiag li na. Peb plaub hnub xwb, lawv mus tau peb hnub no xwb na, lawv mus tau peb hnub no xwb. Neb puas suav thiab? Kuv suav muaj. Twb laib 11 lab na. Twb laib 11 lab na. Ua tsaug nyab. Laib yam nkaus, laib yam nkaus koj laib kuv laib hnub thiaj muaj siab mus dua. Koj mas koj ib pliag xwb peb plaub hnub no. Laib ntau kawg nkaus li na. Noj tom txiv na lawm. Hnub no tias tab laug tias muab nyiaj kuv, tab laug wb mus noj fawm. Tab laug wb mus, muab tau ib xees noj fawm. Tsaib no ces mus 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 yuag tag los nyuam qhuav laib ib leeg plaub tsib xees thiab yom. Nyuam qhuav laib plaub tsib peb plaub lab xwb na. Plaub hmo, plaub hmo, peb hmo plaub hnub, peb hmo xwb. Ces laib 11 lab thiab tsawg xees? 11 lab, 11 lab 9 xees mas. 11 lab 8 xees los yog 11 lab 8 xees na. 66 phav. 61 phav. 61 phav. Na, khaws yog nyob dawb na. Rau qhov tias xyoo no mab thiab nploos lawv nqi heev na. Mab ces thaum ntawd ces thaum nyuam qhuav pib yuav kiag ces ib lus 1 lab tab sis mas peb hnub no poob nqi ces laib ib lus laib nyiaj nto 10 lab thiab na. Peb tug mab thiab ib tug nploos xwb ne tsoom phooj ywg na. Peb tug mab ib tug nploos. Tam sim no nyuj tsis laib nqi os, lawv muag plaub tug nyuj nyuam qhuav laib 50 lab xwb. Tau ntau kawg li na. Nej mus saud puas muaj phob? Kuv mob siab dhau lawm xwb, kuv tsis txawj cuab nploos ces nej mus, kuv nrog nej mus yos npiab lais, kuv yos npiab lais ho nej cuab nploos kuv yeej laib yam nej. Peb los sib sib. Nrog nej mus kuv tsis txawj cuab nploos ces kuv yos npiab lais ib xub laib ib lus los yeej laib. Ua li nram pham en nrad xwb os thiaj li. Laib nyiaj ntau mus no na. Li ntawd cov phooj ywg, zoo siab ces lam los muab tsom tsom no rau nej saib xwb na. Es mus no ces peb mam los sib ntsib li no xwb os, es mam sib ntsib dua rau lwm sij hawm caij nyoog tshiab dua na. Zoo siab heev li ces lam muab tsom tsom rau nej saib no xwb os. Txawm kom yog kuv ib leeg li xwb. Tam sim no ces los faib nyiaj. Nej faib tas ib leeg laib 30 lab no. Ces qhia rau cov phooj ywg. Faib tag nrho ces qhov no koj qhov, qhov no ntxiv koj qhov ua 2 lab. Qhov no, daim no tsis muaj nyiaj pauv ne. Cas tas no kuv tsis nqa nyiaj los seb puas laib ne. Cia ntawm koj. Faib kiag cov txwm ua ntej, cov tsis txwm ces mam li faib tom qab mas. Hu koj tus yawm txiv los mas. Los, Meej, hu koj tus yawm yij los. Koj tus yawm yij los, hais nyiaj thab nab khas. Tais Zuag, neb muab cov nyiaj me los pauv no Tais Zuag. Tais Zuag. Ntxiv rau qhov 2 lab, ntxiv qhov tau tag. No 2 lab 9 xees, 65 phav. 3 lab yom. Kom Tais Zuag muab cov nyiaj me los pauv no. Mus ib xub ntxiv ces. Laib, khwv nyiaj laib npaum no mas tsis xav mus ua teb li lauj. Plaub hnub tau 11 lab. Mus nyob rau nruab zoov nruab tsuag nyob rau tej laj roob huab, ua huab zig niab, ua nag tshauv tshia tshis thiab noog caus yaum, tsheej caus yaum quaj zaum ntsuag qees nraum toj siab, quaj ntsuag qees thiab mas cua tuaj txias zias thiab mas nco tej yus tej teb tej chaw qub teb qub chaw tiag lauj. Tshuav ib leeg 10 phav, 15 phav ntxiv ha. Cov nyiaj no na tshuav ib leeg 15 phav ntxiv xwb. No kuv txog, txog koj. Kuv twb faib qhov 2 lab tas. Qhov koj yog phaub twb khaws 2 lab mas tas ntej ne, nws cas ntej ne, ces qhov koj yog ntxiv qhov ntawd. Qhov no ces, qhov no ces. Ib leeg laib 2 lab 9 xees 65 phav xwb na. Pauv ntawm 20 phav thiab kuv muaj cov 35 phav, 20 phav. Thov deb deb tub. Me Aib, thaum twg koj mam li loj? Koj mam li loj, koj mam li los nrog. Lawv faib, lawv txais nyiaj thab nab khas no. Mus ua tes los thiab noob twb noj fawm no. Lawv mus noj thiab. Noj tau. 15 phav los, 15 phav. 9 xees li cas? 65, 65 phav. Laib 3 lab. Tsis yog hais qhov koj twb muab los pes tsawg lawm? 50 phav los yog 60 phav? Tab sis no xwb. Yog, yog na yog, tsuav kiag cov no, tsuav kiag cov uas tsis khwb no xwb. Tsuav koj tas ces koj no suav. Kuv muaj ib daim 5 phav nrog rau 10 phav, muaj ces yog. Yog na, yog ces yog, suav tej suav nyiam. 2 lab 9 xees 65 phav. 2 lab 9 xees 65 phav. Kuv muaj. Sov sov na, lub teb chaws no. Cov phooj ywg txhob xav li cas. Tsis yog tias txhob txwm yuav thaij rau nej saib, tab sis sov sov na. Muaj mas. Yog, ces suav 1 lab cia rau qhov tshem, tshem ob tais, ob tais kia. Kuv nyiaj thaij tej duab soj, tso YouTube soj, kom neeg muaj siab mus soj. Yog tias koj thaij ces koj taum lub dawb dawb na, koj tib taum lub dawb ces nws thaij nws li os. Ces nws thaij nws video no, yog koj tib taum lub dawb ces nws thaij nws li os. Nej koj tsis tuav es kuv mas. Hnav tsho mas, liab qab neb ntag. Ub, thaij daim duab saib xwb los? Thaj npaj nab paum ntag. Au npais hab xis thiab mas. Tod thuav ib daig tawm tod ntawm koj na, thuav kom tawm ob daig peb daig ib yam. Koj ua tuav ib yam ntau phaib li koj sab tom no, tom no los. Kuv laus tsis thaij, thaij nej xwb. Kuv li twb muab cia tas, muab cia tas. Lawv ib leeg pes tsawg? Ib leeg 2 lab 9 xees 65 phav. Lab ntau tiag tiag yom. Seem kiag ib phav rau kuv tus aib nqa khiav lawm xwb. Txhob ntim koj ntsej muag mas tso kom qis zog txiv hluas sawv ntawd thiab mas. Koj tseem suav tsis tau ntxaws tsis tau thoob os. Peb tug mab thiab ib tug nploos ces laib 11 lab 8 xees tawm na. Yog tias hais zoo thiab pom koj. Ces muab coj los ham rau peb plaub leeg, peb leeg laib 2 lab 9 xees 61 phav. Thaij lub koob no, pom qhav. Thaij dua. Twb tsis pom ib ntxawg. Tau txawj tuav koob. Nej mas txiv hluas tsis khoom. Yog, ntaus yuav tshiab, yuav tshiab txog tuaj qub heev lawm. Koj laib tsawg? Laib ib leeg 2 lab 9 xees no na. Thaij daim duab tso nab paum. Tsa koj cov kom ntseg txiv hluas. Tau lawm. Li ntawd na. Tag no laib 11 lab ces coj los faib rau ib leeg laib 2 lab 9, laib 3 lab mus tau peb hmo no. Laib ntau kawg nkaus li na. Ces zoo siab kawg nkaus li os. Zoo siab qhov mus tsuag tsuag xwb kuj tau nyiaj ntau li no thiab. Ces zoo siab lub sij hawm thiab ua tsaug lub sij hawm rau nej saib peb tsaus ntuj ntais no na.